Дьэ доҕоттоор, өрөөбүт уоспун өһүлэммин, хоммут уоспун хоннорон сүһүөхтээх бэйэм сүгүрүйэн тураммын, хооллуктаах бэйэм хоҥкуйан тураммын, өрөөн сүрүннээх кэрээн этэр кэҕэлээх, кэрэ бэлиэ миэстэлээх кэрэхсэнэр киэҥ эн сиэлибэ хочотугар үсүллэр үөстээх Өлүөнэлиир эбибит, ырыаҕа ылламмыт хоһооҥҥо хоһуллубут хатыҥ чаран алардаах Хатыҥ Арыы нэһилиэгиттэн эһиэхэ кэлэммин кэпсии-ипсии турабын. Ол курдук, Михаил Сорокумов суруйуутугар куоратчыт. Кыра дьону кыаһахтаан кытарчы уойбут баайдар тойоттор баһылыыр былаастара буолуон иннинэ, улуусут буолар уонча сыл иннинэ кураан дьыл буолара хас да сыл иннинэ, өрдөөҕүтэ буолан өйдөөбөтүм даҕаны ахсынньы адьас кылгас күнүгэр аҕыс көһү аадьа түһэр ааттааппынан 30 буттаах кур оҕуһум этин тиэйэн куораттын сылдьыбыттаахпын. Киэн Дьокуускайга киирэрбин кэтэспит курдук табаарыстым айхаллан көрүстүлэр, доҕотторум дорообунан көрүстүлэр. Урукку улахан олохпор улахан ууса пожар тыа пожарнай ууса барбын баран баһаалыста баһылай ыалдьыктаа диэтилэр. Ол аайы баран мин аҕалыата киһитэ арыгылын хааттылаан хантай. Аны ханаатахха аҥалатыы киһитин албастаатылар да быһыылаах аҕыйах хоноот ааттаах ыттары 30 буут эттэри тугун да дорбокко сүүттэрэн кэбистим. Сиэбим тэминэрим курамаанньыгым кураанахтарын кытта билиҥ ыртаабыт дьоннорум кураайы тылларын хойдоон бардылар. Почулой! Таах сылдьыахтааҕар дьиэлээ диэтилэр. Хайыахпын соххо доһоккуба лэппиэскэни килиэбэ оһох элиэн илин биэрэгин киэһэ буолуута буллум. Онно көрбүтүм аҕыс-тоҕус сиртэн торкумуну унаарыйар эбит. Ааттаарынан аһары көтөр буоламмын бэргин биир да ыалы билбэт эбиппин. Онон бастакы ыалга көтөн түһэбин уонна көрдьүһэбин. Адьас быстан эстэн иһэр киһибин таҥара туһугар баһаалыста хоннорун диэтим. Онуоха дьиэлээх киһим олоро түһэн баран «Нохоо! Үтэлээх буоллаххына хоон хонукка соккуобайда төлөө» диэн кэбистэ. Хантан ыламмыт соккуобай төлүөхпүнүй атын аҕыс ыалы кэрийдим. Үтүктүспүт кутум үүтүччү. Үтэлээх буоллаххына хоон хонукка соккуобайда төлөөн диэн кэбистилэр. Доҕоттор, тохсус ыалбыттан холлоҕуннахпына олох даҕаны тоҕон өлөр кутталланным. Хантан аҕыс-тоҕус көстөөх дайдыбар сатыы тиийиэхпиний? Онон тохсус сылбар киирэрбэр хук курдук диэн ити курдук диэн өй көтөн түстэ. Кыһыл тылбынан кыыран алыптаах тылбынан аһаан сиэн аһарга диэн буолла. Тохсус сылбар киирээттэн доргуччу оҕус дорооболорун диэтим. Онуоха дьиэлээх им дорообо хаантан сүллэр киһиҥиний диэтэ. Аҥаа-мыҥаа хачалаах аммакыны үрэхтэн айан тэлэһиллэбин сурэһин сутурукпунан сулаабыт Соломона баһылай диэммин диэтим. Хок сиэнэй ыраах сүртэһиллэр киһибикки туох сонуннаахпын диэтэ. Соһо иллэр сонунун кэһэллэр кэпсээнин сохтооллорбун кыһыл тылбынан кыыран алыптаах тылбынан аһаан сиэн сылдьар киһибин диэтим. Туох туһунан тойуктааххын диэтэ. Дьэ доҕоттор, мин хоһооммор холбоһон хобордоохтуун хоҥкунууллара, кэлиилиин кэркинииллэрэ, чааскылыын чаҥкыныыллара диэтим. Барбатах чэйинэн аһаатахпына барбах соҕус куоластаахпын, эмис этинэн аһаатахпына этигэн хомус куоластаахпын, арыылаах алаадьынан аһаатахпына аһаҕас куоластаахпын, кыратык кыл гиннэрдэхпинэ кырыымпа куоластанабын. Онуоха туран доҕоттор, мин хоһообун истэ олорон хатын дьахтар хандараан ньымы хара олоркута ханталларан олорон хайтай хайтай диирэ диэтим, оройун аһа толбондубут оҕонньор киһи олбонноон олорон онуоха ноо-ноо диэхтиирэ диэтим, эдэр киһи эҥээҥҥин эдэр сааһа бараммыт эмээхсин элэйдээх энэлгэнин быыһыгар Ыах, диэхтиирэ диэтим. Онуоха туран дьиэлээх киһим эмээххинэн тиэ сибигинэйдэ чуор баай кулгаахтаах буоламмын онон-манан быһыта-орута иһиттим. Дьахатый, сатаан аһаппатахпына бэйэбитин да хаарыйыһы онон арамааннаахтан алаадьыты, куһумнаахтан курупчаакыты, дормоонноохтон доруоһаты диэбитин кулгааҕым уунан истэн хааллым. Ол түүнү быһа били доҕоттор, холлохпут атын аҕыс ыалбыттан хоро тастараммын аһын сиэн бараммын халлаан Сарсыарда саабыла биитин сырбаппытын саҥа сырдаан идэҕин олоҥхолоон бүтэммин эһэ тиллэххэ иттэннэрэ түһэн сынньана сыттахпына таһырдьаттан биир киирэн көлө көйөө мөкөлө көнөһүн көтөө бити диэт дьэ доҕоттор иэгэйэр икки атахтаах иннинэн сирэйдээх итинник эрэ буолуо диэбэтэҕим бэһээ киэһэҥиттэн ыла көрбүт хараҕым бу диэтэ. Эн кэннигиттэн мин ыҥырдахпына хайыай диэтэ. Дьэ билбэтим ити билигин сыт тойон турдаҕына манньалыы түһэн бараммын өссө даҕаны хон диэм ол кинэн баран сирэйиттэн хараҕыттан көрдөххө бэрт сэргэх эдэр киһи элэккэй да буолуон сөп. Онон эн ыҥырдаххына даҕаны барыа диэтэ. Ол курдук доҕоттоор били холлоохпут атын аҕыс ыалбын обратно кэлийэммин аҕыс тоҕус ындыылаах дайдылын турардаахпын.